Treffen sich zwei alte Damen in Köln auf dem Melatenfriedhof, die sich lange nit gesehen hatten. Un se wesse dat, wat Fraue do Gedöns maache, wann die sich do widder treffe. „Och, Judela, wat sühs de god us. Sag, un wat häs do för ne schicke Hot aan?“ „Jo“, säht die andere, „dä han ich mer neu gekauf.“ „Och, ene neue Hot, nä, dä es ävver schön. Un dat Volängche do dran, du kannst es aber auch tragen. Nä, sag mal, wie alt bist du dann jetzt?“ Säht se: „82.“ „82“, säht die andere. „Un do kaufs do dir wahrhaftig noch ene neue Hot?“ Das kam nicht gut an. Jetz säht die andere: „Wie alt bist du dann?“ Do säht die: „94.“ „Oh, 94. Un do gehs do noch jeden Dag widder noh Hus?“ Ey, do häs de jo Spass. Nä, ävver jetz dat Gerede vun dem Friedhof, dun mer ene Gefalle. Lassen Sie mal Blumen sprechen, am besten zu Lebzeiten. Dat es jetz ene Rod, meine Damen und Herren. Schenken Sie die Blumen dann, wenn die, die die Blumen kriegen sollen, noch leben. Denn auf de Friedhöfe ist die Investition definitiv zu spät. Deshalb Deshalb hab ich jetzt also Blümchen in musikalischer Form mitgebracht. Mer schenke der Aal e paar Blömcher. Solle mer aanfange? Jo, ich holl üch ein. Em ganze Veedel es die aal Frau Spitz bekannt. Se weed vun alle nor et Spitzebill genannt. Se hät nit vill, es nit besonders rich un hät noch lang nit jede Meddag Fleisch om Desch. Nor ein Deil gitt et, wo se Freud dran hät. Dat sin die Blömcher op ehrem Finsterbrett. Mir schenke